Haia, Rhian Blythe ydw i a fi ydy cyfarwyddwr Byth Bythoedd Amen. Fedra i ddim aros i rannu y sioe arbennig yma efo chi, ond dwi hefyd yn gwybod bod gweld perfformiadau byw weithiau yn gallu peri gofid i rai pobl, yn enwedig dramâu fel Byth Bythoedd Amen sydd yn cynnwys themâu dwys. Weithiau mae bod yn ymwybodol o rei o'r themâu yna o flaen llaw yn golygu bod bobl yn gallu paratoi hunan a phrosesu'r cynnwys cyn dod i weld y perfformiad. Felly dwi yn mynd i rannu rhai o themâu Byth Bythoedd Amen efo chi fel bod chi'n gallu gwneud penderfyniad os di'r ddrama yma yn addas i chi'n ei beidio. Mae Byth Bythoedd Amen yn ddrama ddinesig, dywyll, sydd yn ddoniol hefyd ar adegau. Mae am brofiad pobl anabal mewn byd sydd yn blaenoriaethu'r brif ffrwd. Mae yna rygfeydd yn y ddrama yma, mae yna iaith gref a mae yna iaith sarhaus hefyd ar brydiau. Mae yna olygfeydd sydd yn cynnwys disgrifiadau o ryw a thrais hefyd. Mae yna gyfeiriadau tuag at farwolaeth, at hunanladdiad, galar, trais rhywiol a hefyd gorddefnydd o alcohol a chyffuria. Mae yna oliadau llachar ar brydiau a synnau uchel iawn. Mae croeso i chi gysylltu efo Ceri yn Theatr Cymru os gennych chi fwy o gwestiynau ynglyn â cynnwys y sioe. Dwi'n gobeithio welai chi yn y gynulleidfa. Hwyl am y tro.